Фи пщэдджыжь фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Махуэр гуфӏэгъуэкӏэ, псалъэ дахэкӏэ епшажьэм фӏы къыхудэкӏуэу ар зэребгъэжьам хуэдэу епхьэкӏыныр нэщэнэфӏщ, фи дэтхэнэри махуэри апхуэдэу Тхьэм щигъэт. Жысӏам теплъытэмэ, ди нэтыныр псалъэм, ар фӏыуэ зыгъэшэрыуэм теухуауэ зэрыщытынур къывгурыӏуагъэнущ. Нобэ ди пщэдджыжь студием щӏэсщ абазэ усакӏуэ цӏэрыӏуэ Шыбзыхъуэ Ларисэ. Ларисэ еблагъэ. Фӏыкӏэ деблагъэ, Заремэ. Адыгэ, абазэ редакцэхэм нэхъ пасэрей я ныбжьэгъухэм, нэхъ ныбжь зиӏэхэм теплъытэмэ, уэ фӏы дыдэу уацӏыху. Нобэ щӏалэгъуалэ телевидение мо махуэ къэс кӏэрымысу ахэм пэшэгъуу, и пэшэгъу дыдэу щымытхэм укъайзгъэцӏыхун щхьэ сыт жысӏэн хуейр жоуэ, ауэдэ упщӏу сыт уэстын хуейр? Щхьэ абазэ усакӏуэ къедгъэблэгъа жоуэ къызэупщӏмэ, япэрауэ сыт хуэдэ жэуап яттын хуейр, Ларисэ? Ар пэжщ сэ сызэрыабазэ усакӏуэр, ауэ къапщтэмэ, сэ сыкъапщтэмэ, сэ сызэрыабазэм хуэдиз къабзэу сыадыгэуи жыпӏэ хъуну, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ си анэр адыгэ. Лъэпкъитӏым, лъэпкъитӏым урапхъущ. Нтӏэ, икӏи пэжщ. Нтӏэ. Сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ ар зыхызощӏэ икӏи абы сытету сыкъэгъуэгурыкӏуа, сыкъэпсэуа, сыкъогъуэгурыкӏуэ. Абы икӏи пэжщ, икӏи мис мы усыгъэм и дей апхуэдэ къабзэу адыгэ, си адыгэ усэ и бжыгъэр къыкӏэрыху щхьэкӏэ ар зэи сигу икӏым зэм-зэм зызогъэзэжри, Адыгэбзэкӏи зыгуэрхэр сотх. Адыгэбзэкӏэ птхыхэм фӏы дыдэу, адыгэ усыгъэ фӏыуэ зылъагъухэм фӏы дыдэу хацӏыхукӏ, Ларисэ. Уи адыгэбзэр уэ нобэ жылэр зы бзэкӏэ тхэфкъым, уэ бзитӏкӏэ фӏы дыдэу уотхэ. Ярэби, ар къыщежьа дэнэу пӏэрэ? Дапхуэдэу щымытми, абазэ унагъуэ уи адэр щыабазэкӏэ уи анэр адыгэщ, ауэ япэу тхэн зэребгъэжьа сыт хуэдэбзэу пӏэрэ, ар сфӏэгъэщӏэгъуэн? Япэу тхэныр ар нэхъ мысту жыпӏэ мэхъу. Зэхэслъхьу сыщӏэздзар сыщыцӏыкӏунитӏэ лъандэрэ илъэсиплӏ, илъэситхухэм зыгуэрхэр зэхэзгъэувурэ, зыгуэрхэр зэтезгъахуэурэ ар сытхэт жыпӏэ хъунукъым, ауэ мис илъэсыщӏэр къыщихьэм и деж. Итӏанэ усэ цӏыкӏу гуэрхэр апхуэдэу зыгуэрхэр къэзгупсыс хуэдэурэ урысыбзэкӏэ сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ди унагъуэм и дей нэхъыбэр дызэрыпсэлъар урысыбзэ. Си анэмрэ си адэмрэ нтӏэ зэгурыӏуэхукӏэ. Бзэ зригъэцӏыхуху жыхуэсӏэ. Нтӏэ, си анэм зы абазэбзэ, зы абазэбкӏэ зы псалъэ имыцӏыхуу къыдыхьа Къубинэ. Си адэри апхуэдэ къабзэт, адыгэбзэкӏэ зыри ищӏэтэкъыми, апхуэдэурэ дэ дгъэсэжа жыпӏэ хъуну тӏури. Сэ сыгушыӏэурэ ар жызоӏэ, сыкъызэралъху лъандэрэ педагогыу солажьэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, си анэм сыт мобы жиӏар, сыт мыбы жиӏар жиӏэурэ гъунэгъухэм абазэбзэкӏэ жаӏэр къыгурымыӏуэмэ, дэ гурыдгъэӏуэжурэ едгъащӏэрэ мис апхуэдэурэ дэри нэхъыфӏу, адыгэбзэри нэхъыфӏу дыцӏыху дыхъуа, абазэбзэри псалъитӏ, бзитӏ Бзищ зэхуэбгъадэмэ, уэ уоцӏыхухэ ар. Уи щӏэныгъэхэр нэхъ куу мэхъу, нэхъыбэ мэхъу. Шэч хэлъкъым. Нтӏэ. Шэч хэлъкъым. Ар зэрыгъэщӏэгъуэн, сыщыцӏыкӏунитӏэм рифмэ къэзгупсыст жыхуэпӏэр, Ларисэ. Абдежым хэту пӏэрэ япэу къызыгурыӏуар усакӏуэ узэрыхъунур, уэра хьэмэрэ Уи анэрауэ пӏэрэ? Шэч хэмылъу си анэра, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мамэ урысыбзэрэкӏэ литературэкӏэ егъэджакӏуэу щыта. Езым фӏы дыдэу илъагъут усэр, езыри щӏэхъуэпст литературэ институтым Москва щӏэтӏысхьу еджэну, ауэ и анэм Игъэкӏуауэ щытакъым ди анэшхуэм. Сэ апхуэдэу зыгуэрэ къыщысхилъагъуэм, тегъэчыныхьауэ апхуэдэу къыспылъа. Хъурэ мыхъурэ зэхэзгъэкӏыу сыщыхъум щыгъуэ нэхъ зыгуэрхэр зэхэслъхьурэ, езыри къыздэӏэпыкъуурэ игъэтэмэм хуэдэурэ гъуэгу гуэрэ сыщытригъэхьэм, итӏанэ ар жиӏа. Сэ сыадыгэ щхьэкӏэ фэ фыабазэ, жиӏащ ар. Фи бзэр зефхьэн хуей. Фи хабзэр, хабзэм дей ущынэскӏэ, адыгэ хабзэми, адыгэ хабзэм, абазэ хабзэми куэд зэщхьэщыкӏыу щыткъым, ауэ итӏани, ауэ итӏани ари зепхьэфын хуей бзэм и лъэныкъуэкӏи, сыт и лъэныкъуэкӏи. Ларисэ, ди зэманыр апхуэдизу кӏыхькъым, сыту сфӏэфӏу сынопсалъэрэ, ауэ. Кхъыӏэ тхылъхэмкӏэ къэдгъэгъэзэжи, моуэ жыджэру тхэ усакӏуэ, утыкум ит усакӏуэ иджысту Алыхьым и шыкуркӏэ уи цӏэ япэ дыдэу къраӏуэхэм уащыщщ. Псом хуэмыдэу Абазэм и деи. Лӏо мы тхылъыщӏэхэр зи мыхьэнэр? Мы тхылъыщӏэхэр мис мыбыкӏэ мыр нэхъ пасэӏуэу къыдэкӏа тхылъ Святая суть Абазэрэ и цӏэр ара, Философия жизни абазин. Мыдрейр мыр Семра жыхуиӏэр Абхъазым и усакӏуэ цӏэрыӏуэ Рушбей Сымыр итхауэ щытащ убыххэм ятеухуа я тхыдэм, я зэрыкӏуэдар нтӏэ къегъэлъагъуэ. Ар абхъазыбзэкӏэ итхати, къыдэкӏащ Абхъазым мыпхуэдэу къабзэу и цӏэу, ауэ ар зэрызэхэлъыр ара абхъазыбзэкӏэ, итӏанэ урысыбзэкӏэ, тыркубзэкӏэ. Итӏанэ езым игъащӏэм и цӏэр зэхэсха щхьэкӏэ икӏи сцӏыхутэкъым, я телевидениемкӏэ интервью сӏахыу сыкъилъагъури, Езым къысхуищӏа и нэм имылъагъужу арат зэрыщытыр тхьэмыщкӏэ. Итӏани гукӏэ псэкӏэ плъагъурэ цӏыхур щыгубзыгъэкӏэ. Абы ар жиӏэ, мыхуэдэу мы къыдэкӏам ар си гукъеуэшхуэу сиӏэ, жиӏэ абазэбзэкӏэ зэдзэкӏауэ зэрыхэмытыр, а тӏэкӏур уэ бгъэзэщӏамэ сфӏэфӏт, жиӏати. Сэри сышынапэурэ, сышынапэурэ зэздзэкӏа. Итӏанэ урысыбзэкӏэ зумыдзэкӏыу жери аргуэру сыкӏуэри сыкъыхуеджати, адэ езы Абхъазым сыщыӏэу урысыбзэкӏэ къезгъажьэри езым сыщыхуеджэм игу ирихьри аргуэру урысыкӏэ зэздзэкӏыжауэ, мис мы тхылъым псори ахэр итщ. Зэдзэкӏыныр ар ӏуэхушхуэ, ӏуэхушхуэ, ӏуэху шынагъуэ. Ягу урихьыни хуей, пщӏар ягу. Урысыбзэкӏэ зэрыжысӏам хуэдэу зэдзэкӏагъэхэу щыӏэти, Наталья Орлова жиӏэу. Ар схуегъэкӏукъым жысӏа, ар абы зэридзэкӏауэ сэри аргуэру урысыбзэкӏэ щыжысӏэм, ар жиӏэ, уэ удэдей, жиӏэ, уэ удэдей ипэ. Ар абы зэрызэридзэкӏам уэрэ зыкъым. Зыкъым жиӏа. Нтӏэ ар апхуэдэ. Итӏанэ. Уэ псэкӏэ зэрызэхэпщӏэну зэрынэгъуэщӏыр Икӏи пэж. Къыбгуроӏуэ. Абы ӏуэхуфӏу къыхэсхар ара. Абхъазыбзэкӏэ апхуэдэу седжэфу сыщыттэкъыми, урысыбзэкӏэ сатыр щӏагъхэри тхауэ хьэзыру къызата щхьэкӏэ, мо Абхъазым езым зэритхам седжэну сыхуей хъури, абы махуэ къэс, махуэ къэс зы тӏэкӏу моуэ зы пычыгъуэ седжэурэ, седжэурэ Абхъазыбзэкӏэ седжэу зызгъэса. Итӏанэ си ӏуэхур нэхъ тынш хъуа. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ар урысыбзэмкӏэ укъыхуэкӏуэ нэхърэ езы бзэ дыдэмкӏэ ар пцӏыхумэ, къикӏыр ар зыхэпщӏэмэ, нэхъ тыншу ар къэбгъэлъэгъуэжыфыну. Дызэрызэхуэзам и щыхьэту, и щапхъэу моуэ зы адыгэ усэ укъытхуеджэкъэ, икӏи щӏэдгъэбыдэу сэ. Сыкъыфхуеджэн зы, сэ нэхъыфӏу солъагъу икӏи мис мыхуэдэхэм нэхъ техуэ хуэдэу къысщохъу. Сытетщ дунейм, сэ сыщӏытетыр сощӏэ, ар згъэдэхэну нобэ си чэзущ, си гъащӏэм и ӏэфӏагъыр зыхызощӏэ, Сэ сыцӏыхубзщ, сыхуеймэ сэ сыбзущ. Уафэгур хуиту сэ къызолъэтыхьыр, мор сэ си уафэщ, мыри сэ си щӏыгущ. Солъытэр сэ адыгэ псалъэ щӏыхьыр, мыр си адыгэ псалъэм и утыкущ. Мис нобэ мы утыкум сыкъихьауэ, зы дуней кӏапэ гуэр хызодыкӏ, си псалъэри уафэгум кӏэрыхьауэ нэхъ вагъуэ лыдым ещхьу къолыдыкӏ. Хэт дахэӏуэу жыпӏа? Сэ зыхуэстхыжа. А хэбдыкӏыр зэрыхэбдыкӏ дыдэр нэгъабэ фӏы дыдэу хэбдыкӏа, ауэ абазэбзэкӏэ. Абазэбзэкӏэ. Алыхьым жиӏэмэ, си гум илъ адыгэбзэкӏэ сытха усэхэр къыдэзгъэкӏын. Ар мыдежым тхылъ тедзапӏэм захуезгъазэмэ, захуэзгъазэмэ, уэ уабазэ жаӏэ. Нтӏэ, Сыхагъэхьэкъым. Къэбэрдейми селъэӏуати, аргуэру жаӏар ара, адыгэу щытамэ, нтӏэ таурэ жызоӏэ. Ари гукъеуэ. Сэркӏэ ар гукъеуэ, ауэ нтӏэ пэж жызоӏэ. Гъэщӏэгъуэнкъым ар пэж. Пэжщ. Мис япэм диӏа цӏыху жыджэрхэм хуэдэ диӏамэ, сэ си ӏуэхури нэхъ псынщӏэ хъуну щытыну къыщӏэкӏынт. Тхьэм уигъэпсэу, Ларисэ, си гуапэ дыдэу сыбдэуэршэра, сынопсэлъа жыпӏауэ хъуа псори сфӏэгъэщӏэгъуэну. Тхьэм уигъэпсэу, Заремэ, сэри си гуапэ. Тӏэ, усэм и бзэм и лъэщагъэ кърипӏуэтэну ирокъу. Пасэрей джэгуакӏуэхэм я хъуэрым. Хъуэрыбзэкӏэ зэхалъхьа я усэм хуабжьу фӏэлӏыкӏ ин иӏэу зэрыщытар. Япэм хьэщӏэщым щӏэс джэгуакӏуэм и шыкӏэпшынэ еуэкӏэмрэ и уэрэд хъуэрыбзэхэмрэ къибэкъукӏри, пщым пщӏантӏэм дэт усакӏуэм и къалэнхэр игъэзащӏэу щӏидза джэгуакӏуэм. Зауэм ӏут лӏыхъужьхэр уэрэдкӏэ игъэлъапӏэт, къэрабгъэхэм я цӏэ къриӏуэрэ ехъурджауэт. Уэрэдым дахэу хэӏуэн папщӏэ адыгэ зауэлӏыр и псэ еблэжынутэкъым къэрабгъэ къыфӏащыным къыфӏамыщын щхьэкӏэ. И гъащӏэр итыну хьэзырт, аращи, пыдощэр адэкӏэ ди нэтыныр. Нэгъабэ гъэмахуэ кӏуам Черкесск деж щызэхэтащ ди адыгэ уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэ куэдым я концерт. Ахэм ящыщ зыт Быщтэ Азэмэт ейри. Абы щыщ теплъэгъуэхэр идолъхьэ фи пащхьэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Атӏэ аращи, усэбзэкӏэ ягъэфӏа цӏыхум и пщӏэм уасэ лъагэ иӏэщ, усэ къыпхуагъэфэщэныр нэхъ щӏыхь лъагэ дыдэхэм ящыщ. Апхуэдэ дыдэщ а ӏуэхугъуэр иджыри усакӏуэм и псалъэм къару хэлъщ, фӏэлӏыкӏыныгъэрэ хьэтыррэ иӏэщи. Апхуэдэщ уэрэдри. Фи унагъуэхэм, фи бынхэм уэрэдрэ усэрэ хуаусу куэдрэ Алыхьым фигъэпсэу, ныбжьэгъу лъапӏэхэ.